bra, bra, bra. Osha, bra, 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 bra. Osha, bra, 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 bra. Ronaldo! Ororo! Ororo! This na Football Republic. One game. Football na the game. One goal. Jollification na the destination. Na one republic go shell this one. Wazobia FM welcome una on top Football Republic. You see? Again? Cha, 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 ba. Ah. Eh? Eh? Huh? Huh? Okay, ladies and gentlemen, boys and girls, papa, mama, brother, sister, uncle, auntie, anybody wey dey listen to me this morning. Una welcome to Football Republic on top your ogbonge station, 95.1 FM, Wazobia. And in case you dey wonder, na who be this wey dey knock you all of the stories? No think am twice. This na the voice of the MVP, Benjamin Okenna Sawadinho. How una dey? Okay, for the show this morning, I dey like to tell people, make una no dey claim relationship wey una no follow build. Make una no dey claim relationship wey una no know anything about. I go tell una why I talk that one. And then I go tell una, I mean, some of the news wey una already know about Naija football. We go talk about the UEFA Champions League draws. And then we go talk about the Europa Champions League, Europa Intersports draws for the last round of 32. And then we go talk about fixtures we go expect from league football, both from the German Bundesliga, the Italian Serie A, the English Premier League, and so many other news we go follow. So anywhere where you dey, fasten your seatbelt. And in case you dey drive and you get passengers, I beg, increase the volume for your radio set, because everybody wan dey up to date with wetin dey happen for the world of sports. Welcome to Football Republic on top your ogbonge station, 95.1 Wazobia FM, with the MVP in cruise control, Benjamin Okenna Sawadinho. Na my name be that. You see that person? All right, make we start off with boxing. Anthony Joshua Kuburuku Pulev. Yes, Anthony Joshua beat Pulev, Kubrat Pulev, on Saturday. I mean, one blow seven akpo. He give am like four uppercuts, knock am down for the ninth round. Fantastic. Everybody don dey congratulate Anthony Joshua. Everybody don dey tell am say, "Bros, well done, well done, well done, well done, well done, well done." Ogun State government, dem come outside, come talk. Instead of that, dem just talk say, you know say Anthony Joshua, we hear say e be like say na for Ogun State na him papa from. You understand? Because him name na Femi Oluwafemi, Anthony Oluwafemi Olaseni Joshua. Ah, Odabe. So we hear say him sha from Ogun State. Ogun State government, instead of that, dem just come talk say, "We are proud of you, our son, our pikin, you are doing well." Instead of that, dem just talk like that, leave am like that. The government come talk say Anthony Joshua victory na justification. Say that one dey show say, yes, the investment wey dem dey invest in sports no be waste. I wan clean my eye, ma talk am again. Ogun State government just say, as Anthony Joshua win that match, that one show say the investment wey Ogun State government dey invest for sports no be waste. Tamuno Gbesikima. Eh? Baba, wetin be the relationship between your so-called investment for sports and Anthony Joshua victory? You don invest for a life before? You don invest for Anthony Joshua training career? Make una stop all this thing o. Wait o, wait o, but make we think am o. That time wey Andy Ruiz Jr. beat Anthony Joshua, he travel come back o, he come go village. Then as he come go back, he come go win the return leg. Wait o, you sure say dem no invest that time? Are you thinking what I'm thoughting? Maybe na true. Maybe dem invest o that time. Because that time wey dem beat am, when Ruiz beat am, Anthony Joshua come travel, come back Naija, come go village, come go back to London, come go win that next match for Saudi Arabia. Yeah, let's say this government, this thing na code. I don crack the code. Maybe na that time na dem invest o. The kind investment wey I dey think o. Are you thinking what I'm thinking? Sawa, shut up. Yeah, man. Ko, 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 yo. Hey, abeg, make I comot from this matter. Make I no talk this matter again before dem come find me for my road. All right, make I talk about another matter. Make I enter football. You know say we still dey wait for the Nigerian Professional Football League to start, the NPFL. We still dey wait for am to start. We don't know when e wan start. Dem tell us say na December 6th, na December 15 now this, so e never start. This country, eh? This country, this country. My brother Levi Mogadima. NPFL, one of the oga dem, Enyimba chairman Anyansi Agu. He come out, he talk plenty, plenty things o. Plenty, plenty things. I no get time to play all the voice now, you know, because my blood dey hot. He come dey talk plenty, plenty things. You know, why the league never start, one thing, one thing. You know, say e get some kind bad belle people sef, some kind things wey dem dey do against Enyimba, one thing, one thing, one thing, one thing. My brother, this our country. Sorry to say, we're not serious. We're not serious. We no see even our administrators for almost every level, especially for public service positions, dem no dey serious. Na make our football dey suffer. Shebi you know say under 20 don comot for Nations Cup. Under 20 no go play African Cup of Nations under 20 next year. Shebi you know say under 20 no go play World Youth Championship next year. So make I tell you now, so many football events wey go happen for 2021 wey Naija no go play. Dem go play Olympics football event, men and women 2021. Dem suppose play am 2020. Naija men no go play. Naija women no go play. In fact, this one na the third time back to back to back wey Super Falcons no go play Olympics. Under 20 African Cup of Nations, Naija no go play. Under 20 World Youth Championship, FIFA World Cup, Naija no go play. CHAN, wey be the African Cup of Nations for home-based teams, e go start January for Cameroon. Dem don show us pictures of stadium, say dem don ready. E go start like in 4 weeks time or thereabout. Naija no go play. All this tournament for 2021, Naija no go play. Under 17 now, dem dey camp, dey try to prepare for their qualificate. Make we dey wait whether dem go play their own, whether dem go qualify for their own. If care is not taken, World Cup 2022, I don dey talk am, e dey like say I no like this country. I don dey talk am. If care is not taken, World Cup 2022, Super Eagle no go play. E go shock una. I think when una no qualify for 2006, somebody come and come talk say, by the way, to dey qualify for World Cup no be our birthright. This time around, dem go tell you another one wey go shock you enter your bone. And you know wetin go happen? Nothing go happen. Dem go talk and drink water, sit down. Nothing go happen. I think Gernot Rohr don dey play table table Baskalaba with our team. Nobody dey do anything. No worry. Super Eagles no go, when dem no qualify for 2022 World Cup, e go clear una for eye and see, nothing go happen. Na me talk am. All right, make we sharply comot from Naija football. Make we sharply comot from under 20 and make we enter, yes, some of the things wey happen yesterday for inside the UEFA Champions League draws wey we don get the round of 16. Inside the UEFA Champions League, make we sharply tell una say Borussia Mönchengladbach go play against Manchester City for the knockout stages of the competition. Then Lazio go play against Bayern München. One tough game go be that game between Atletico Madrid and Chelsea. RB Leipzig go play against Liverpool, and FC Porto go play against Juventus for inside the Champions League. Barcelona go play against Paris Saint-Germain. Atalanta go play against Real Madrid, and then Sevilla, dem go play against Borussia Dortmund. I get news about Borussia Dortmund, but I go just leave am for there for now. Make I tell you say the first leg of these games, dem go play am across two midweeks from the 16th and 17th of February, and then the 23rd and the 24th of February. Then the return legs, they go play am 9th and 10th of February, and then 16th and 17th. I mean, 9th and 10th of March, and then 16th and 17th of March. You know why they go play am for 2 weeks? So that within that time, the Europa League go don play their own round of 32, home and away. Then they go come meet them, so that two of them go come join. Their calendar go come align for the round of 8, wey go be the UEFA Champions League and Europa League quarter-final stages. Na im make dem dey play these ones across two legs. So from the UEFA Champions League, make we enter the Europa League, where we go tell you say for the round of 32, Arsenal, Tottenham, and the rest of them, they don know their opponent. Wolfsberger go play against Tottenham Hotspur. Dynamo Kiev go play against Club Brugge. Real Sociedad go play against Manchester United. Benfica go play against Arsenal. Red Star Belgrade go play AC Milan. Royal Antwerp go play against Rangers. Slavia Praha go play against Leicester City. Salzburg go play Villarreal. Braga go play Roma. Krasnodar go play Dynamo Zagreb. Young Boys go play Bayer Leverkusen. Molde go play Hoffenheim. Granada go play Napoli. And then Maccabi Tel Aviv go play Shakhtar Donetsk. Lille go play Ajax Amsterdam. Olympiacos go play against PSV. The first leg, they go play on Thursday, February 18th, and then the second leg, they go play on the 25th of February. All right, I tell una say I get story for una from the German Bundesliga, where I go tell una say Borussia Dortmund, they don sack their coach, Lucien Favre, after dem lose 5-1 for home to VfB Stuttgart. VfB Stuttgart beat Dortmund for their house for the Signal Iduna Park, 5-1. Now they come tell the coach say, "Baba, the way wey this matter dey go, you know say dem dey talk say na from Thursday night they take know how weekend go be." They say the way wey this matter dey go, e be like say our objective for this season, e no go fit achieve am. Oya, come dey go. He just get the job 2018, and he don help them qualify for Champions League knockout stage. But now they don sack am. Borussia Dortmund. You see how you people used to do? Just one. Na 5 points o, only 5 points. Na im separate them and Bayern Munich wey dey number one o. You no dey see Arsenal wey be say they dey 15. They dey try to fight relegation. The point wey separate them and person wey dey for up na like 12 points or thereabout. This one na only 5 points. They don sack am. Arsenal, Arteta. Are you thinking what I'm thinking? It's all right. For inside the German Bundesliga, we get games tonight. Eintracht Frankfurt go play Borussia Mönchengladbach. That game na 6:30. Then 8:30, Hertha Berlin go play Mainz 05. VfB Stuttgart wey beat Borussia Dortmund 5-1. They go play Union Berlin around 8:30, and Werder Bremen go play Borussia Dortmund 8:30 today. Assistant coach for Borussia Dortmund na im go dey in charge of that match. Yesterday for the Spanish La Liga, Celta Vigo beat Cadiz 4-0. And today, Real Madrid go play against Athletic Club de Bilbao. That game na around 10 o'clock. For the Italian Serie A sef, Udinese go play Crotone today around 6:30. Then Benevento go play Lazio around 8:45. Neymar get injury for the match wey dem play against Olympique Lyonnais for im ankle. But the good news wey we dey hear be say that injury no bad as we dey think am. So we dey wish Neymar speedy recovery. Make we enter the English Premier League, where Wolverhampton Wanderers go play against Chelsea today around 7 o'clock, and then Manchester City go play against West Bromwich Albion around 9 o'clock. But the news wey we dey hear na say fans for London no go fit dey come stadium again, come watch match, because they don announce for London say, London for UK say London and some other areas for the southeastern region say they don enter tier 3 of coronavirus restriction. Mean say the risk for coronavirus don dey high for that area. So all those 2,000 fans wey don dey come Emirates Stadium, Tottenham Stadium, come watch match, they no go fit come again as they don enter stage 3 of coronavirus restriction. And Frank Lampard don come out come talk say, you see this year, you notice say the gap between person wey go win the league and second position, say e go wide as we don dey get in recent years. On a final note, make we sharply tell una say Liverpool manager wey been manage them 2000-2001 season win treble, Gerard Houllier, he don die yesterday at the age of 73. So we say may God help him family to bear the loss. This na Football Republic. We go come back this evening for the live Premier League updates on top your ogbonge station, 95.1 Wazobia. Enjoy the rest of your day and God bless you. You see that person? Ball Republic.